Hola Toño, nosotros en Globe Sailing sabemos de la importancia en realizar inspección, mantenimiento en los mástiles, jarcia y cabo. Cuéntanos en qué consiste tu trabajo. Hola Rafael, como es de tu conocimiento hemos elaborado un plan de mantenimiento para Globe Sailing, el cual consiste en dar capacitación a la tripulación para que puedan hacer una evaluación visual mensual. Luego nosotros como UNMED y especialistas entramos una vez al año, revisamos toda la jarcia, cables, poleas, remaches, etc. Y generalmente aconsejamos de 3 a 6 años bajar mástil para poder hacer una inspección completa. El fabricante recomienda hacer un cambio de obenques de 8 a 12 años, dependiendo del estado de los mismos, ¿no? Nosotros recomendamos hacerlo de 8 a 10 años, pero siempre de acuerdo a la evaluación y a los resultados encontrados.